Ndifuna ukuthi kuwe, you were born of an incorruptible words. Don't worry yourself of what people are looking at you. Inyaniso yokokuba into ekuwe ngaphakathi ayihlali ezimpahleni, but ingaphakathi ya. So ndizothi kuwe namhlanje umelwe kukuvuka uthabathise kwakhona, simple because awuzalwanga ngalizwi linokubuna. Drive yourself today to improve your minds and abilities. Become the best in whatever that you are saying for your own good. Laa mntu ungaphakathi kuwe uxhomekeke kwalapha kuwe ukuze iphupha lakho liye phambili. Don't ever let that inner person be intimidated by anyone who comes on your way. Oh yes, ya, kunjalo. Umntu wakho wangaphakathi suvuma aphazanyiswe yingxolo yelizwe, kodwa ke amehlo akho makajonge phambili. Either indlela okhule ngayo ilandlela yokukhula ubizwa ngamagama ude uphele sele unomthothovane wokwenza nantoni na ebomini kuba uphila naloo nto ngaphakathi. But kusasa nje ndizothi kuwe, khupha loo nto kwingaphakathi lakho, amehlo akho angajongisi kwizinto ezibuhlungu ezikwehleleyo, instead ujonge phambili. Maybe you were not raised to be bold, but ndirhalela ukuthi kuwe, life is not about yesterday but today and your future. You can be a failure to other people, even nakwabo ozalwa nabo nakakade, but not kuThixo. You can make a new decision today for your own future. Sonke njengoba singabantu nje, umntu ngamnye ubhala incwadi yobomi bakhe, kwaye ke ubomi bunzima ngento enye, ubomi abulindi mntu kodwa buyaqhubeka. So rhalela ukuthi kuwehlukana nokuzilibazisa nokujonga owuba abantu bazawuthini, hlukana nokucinga uba uphuma kwikhaya elinjani. Thatha isigqibo esitsha namhlanje, uxelele laa mntu ungaphakathi oba wena ungumntu wempumelelo. New ways of thinking, new ideas, amazwi amatsha wathethe ngoku in your spirit and change the course of your life. Don't let the memory of your past to stop you. Suvumela iingcinga zokwedlule zimise imeko yobomi bakho. I think ndivakele mos, ndiyanishiya ngoku, ndiyaniyeka. But imeko yoba mhlawumbi wehlelwa zizinto ezibuhlungu umncinane, that was yesterday, because you have to accept that iimpazamo ozenze ngephezolo awunako ukuzitshintsha, but ikhona into ongayenza kanye ngoku ukulungiselela ingomso lakho. Uba iphezolo lakho is not inspiring, stop now. Sucingana nento yoba sasilala singatyanga, instead cinga oba what you can do ukuze kubekho ubomi nengomso lakho, ukuze ingaphindaphindani imeko kumlibo wakho. Don't let the memory of your past to stop you. Suhlala ulila ucingana nento yoba mhlawumbi if utatakho wayekhona ebomini bakho ngewungazange udlwengule okanye udlwengulwe. Uyayibona loo nto? Because ukwenza oko kukungazixoleli wena kuqala usisiqu. In other words, kukuzikhohlakalela oko wena buqu. So ndizothi stop it, stop it, stop it and stop it. Yeah, I don't care what had happened in your life before, but kusasa nje ndizokuxelela into yoba suvumela umntu wephezolo akulibazise for your own future.